Wih, banyak warnonyo. Ado sati ko? Abih ah? Rancak-rancak dah ni. Dapek lah caro e, dapek e. Buka e. Dapek lah caro e. Lah ngopi dah, Boy? Lah mangopi? Alah. Oh, lai. Alah. Mamanjek karambia baru lai do. Ndak. Lai do. Oh, lai. Hah? Sili Wawan? Manga tu? Oh. Kabun nak? Ka masajik mah? Oh, iyo, iyo, iyo. Oh, nyo tanah pakaro dulu sinan mah. Pakaro, yo. Iyo, tanah ka masajik tu, ndak salah. Iyo, pakaro. Iyo kan? Iyo. Apo ko lagi ni? Manang lah. Manang yo? Iyo. Oh, iyo, iyo, berarti iyo, anu. Bajus mah. Ah, iyo. Iyo, iyo, nyo anu mah. Pakaro sinan dulu mah. Oh, ditanam pisang sado, Boy? Iyo. Ditabangnyo batang kayu sado? Iyo. Laweh parak tu. Laweh? Laweh. Ado baik mananam tu, mano? Mananam pisang. Iyo, manggali-gali kai? Iyo. Oh. Depi. Oh. Mana dah? Parak dah. Lalu lah. Hari hujan nak. Hujan malam ni. Iyo, malam dah. Ndak. Oh, dah, dah, dah. Iyo. Nampaknyo urang ni. Baik. Ndak. Pai sia? Ka tetangga kan, sabalah rumah. Agiahlah ka si Daud. Ka manga kan tingga mano. Anu, kiri lah. Iyo. Tapi tu di dusun bisa sabuik step, mana dah? Sabuik tu. Tapi tu. Tapi kolam tu. Ka sinan, salah sinan, cik ambo buko di dusun tu. Ado, tapi kah? Hai. Iyo, iyo.